Ina, ina. Okay, okay. Ennet. Ewer. Mwen ar repwe final ina repwe discuss. Iwe, en wife e behind en mwan, en mwan apasa u, iwe en wife a supporteni. Iwe fakkun pwan ach kapong ngenikemi pwipwi souneng, ion mi pwan fifitikich non ach ei program Anon Kot non Paipen. Ikenai iwe sia pwan chiechi fengen me Brother Alex pwe sipwe ne pwan tonong non ach Bible study. Iei ewe sia era mi in depth, ei anonnonen Bible study. Ia sia ese tonong ei, esap chok ewe unuchan nge pwan ewe futukan me masouen nechun. Non ach ei program Anon Kot non Paipen. Chosani nechun. Chosani nechun. Chosani nechun. Ach kapong ngenikemi meinisin. Me mwen ach sipwe kan tonong ei ach ei nesen, kose kan mochen ngang upwe tingor ngonuk kopwe fitikich sipwe chok kan apasa pwan ekis mochomochen iotek. Semei Kot non nang, kinisou ngonuk ren ei fansoun. Kose mochen kopwe efeiochu me tumunukem. Fang Ngun mi Fel epwe nonnom. Kose mochen maing Jises kopwe pwan osuwono ewe chon efitiar pwe esap pwan orukoruka ika osukosuka pwan am chiechi fengen. Iei ach iotek me ach tingor ngonuk non iten Jises Kraist, omusano ach tipis. Amen. Amen. Ikenai sia tik won ach nesen nampa 4. Nesen nampa 4. Itenapen ach ei nesen era mano. Nupwen a fis mano, iwe wewen nge ina fansoun ewe tas me ewe ngasangasen Kot ra imufesen. Ika ewe pun me ewe ngasangasen Kot ra mufesen. Iwe, iei ach itenap ren ach ei nesen, sia tik won nesen nampa 4. Iwe ikenai, sipwe chok pwan kapas won ei itenap mi fakkun chiwen chommong met sipwe apasa ren ei mettoch mano. Sipwe chosani me non neniach kei met aramas ra kan nuku. Nge me mwen ach sipwe poputa, brother, kose mochen kopwe mo erenikich met sia fen pin akkasoso won me non ach ei program. Kose mochen kopwe kan ekis review-nikich me eniwini ngenikich menni itenap sia fen fori non ach kewe, ifa, program me mwan. Ewer, Maverick, nupwen ngang mi chuen emon kukkun semirit, nge papa a fen mano. Nupwen ngang mi chuen 8 ieri. Ennet ewe sen amokano ripi fein pwoi, fein ngasangasei. Iwe, ua kan chechemeni an mama era papa a nom nang. A pwan era pwe upwe pwapwa ren pwe a fen nonnom ren Kot. Nge ennet ese fen kinamwe non manauei non ena fansoun. Pwata? Use chip ren e fen uwato ai kewe tan eniweniw ren. Ita ua kan tan pun papa a niwinto, epwene etto fos ngeniei. Ewer, ewer, ewer. Iwe nupwen ua kan watteno ika mukuno, ua sinei pwe Puk Pin ese era och mettoch ren an ach feita nang nupwen sia mano. En Puk Pin e fen era sipwe mour non peias tori ewe ranin manausefan. Iwe, ngeniei fitu chok wokisin non Paipen. Ekkan wokisin re, ifa, ngenikich ena point. Ika ena ekiek ke kapas won nge sipwe chok emwitiri sisap pwan awatta won pwe chommong aramas ra mano ra chok feita nang, ekkoch me neir ekkewe mi aramasangau, rese feioch ra no ngeni hell. Nge ua fiti chommong angangen mi me, iwe ekkan, ewe chon afanafan, ese mo fan ewe ar repwe era pwe en aramas epwe no ngeni Esap mo fan eu. Napengeni ekkei sia kan sisiner come across non ekkan mokutukut. Iwe repwe chok apwapwai netipen aramas. Iwe nge met Paipen e apasa, e ennetin osukuna pwe usun mano nge, ifa, eu mour chok ika? Ewer, sopweno seni 5. Ewe wokisin non Puk Pin a apasa pwe mano ina i mour. Ina nge, ina ewe mour me ren Kot. Nap seni 5. Nap seni 5. Iwe Psalms Konfen 13, a poraus won ach eani mourun mano. Nge ai nuku itefounon wokisin e nom non John 11. Iwe amwarar unusen ei story. Tuttunapen manon Lazarus. Emon an Jises kewe best friend. Ewer, ewer. Ewe a niwin, a men chou an semwen. Iwe mwirin ra titi Jises epwe no angasata. Ese no. Mwirin fitu ran, a erenir noun kewe chon kaeo pwe repwe no ren Lazarus. Repwe no fokunata Lazarus. Me rer ekkewe wan pworon, iwe nge e chok mour, iwe ina epwe chikar, a pwata. Ewer, ewer. Iwe nge me ren Jises, a fen affata fichi ngenir, Lazarus a mano. Lazarus a mano. Lazarus a mano. Jises a pwan awewei mour ngeni ei mano. Amen, amen. Ewer. Omusano, omusano. Ewer, iwe, sipwe sinei pwe non ei wokisin, sipwe atona mwirin nge nupwen Jises a kokkorau Lazarus me non ewe peias, e chok era, Lazarus, kopwe tou. Non Jon sopun 11 wokisin 43. E chok era, Lazarus, kopwe tou. Met auchean ena? Me, wewen nge Jises e chok korau Lazarus me non ewe pwang. Lazarus chok. Nge ese pwan apasa ika, feitiw mwo me nang. Iwe tonong mwo non na pwang, mwirin ka tou. Ese pwan era. Ese. Nge pwata chok e chok era pwe kokkorau? Nakun kopwe kan anisi ngenikich. Ewer. Ewe mwan Lazarus ese tou, a porausa ningochun non nang. Usun a nonnom ren Kot Sam, ren ekkewe chon nang. Floating won ekkewe kuchu. Ese wor met a apasa. Ese pwan aporausa. Ese era, mwa Jises, pwata ina me iei kirikirim ngeniei? Pwata ka nukiaiti? Ua kan chok kokkonun mwareiti Kot. Pwapwa chok ngang. Kinamwe chok. Ei. Sonapano. Sonapano. Iwe nge pwata iei ka pwan kokkori sefaniei me non nang? Ewer. Etiw non ei rochokich. Nukunukungau. Pwe ese era ekkena. Amen, amen, amen. Iwe, pwata sia tongeni era nge en ngun a tou seni en inis a no nang? Are ika ian. En nom ia me non Paipen? Si kuna me ia me non Paipen en era nge ewe ngun a no nang? Ewer. Ese kapas ren ngun. Nge ngun me non Merika, ifa, spirit. Iwe ina i e nom non Genesis 2:7. Genesis sopun 2, wokisin 7. A era nupwen Kot a fori ewe mwan, Iwe, era e ochufengeni ru mettoch. Pwunun fonufan, iwe pwisin ngasangasan Kot. Pwisin ngasangasan. E pwaritiw a usanong non pwotun ewe pwun. Fokkun ru chok mettoch, ina fat. Iwe, ena kapas ina re chiakuni ngeni ngun me non Chuuk, nge ina ewe kapas nefesh. Kapasen Hebrew. Wewen puff, wind, breath, me non Merika. Ika ngasangasen manau. Ewe ngasangas. Ewe e pwaritiw a ngasangasano. Ese pwen. Ina, ina. Ika ei life source. Me Africa an Kot ewe energy ei. Nge e tinong non en ngasangas a apworukurukuta en foun ngasangas. Ewer, ewer, ewer. Iwe en foun ngasangas a poputa ne pupung, pupung, pupung. Iwe en cha a fetan non ewe wa. Wewen pwe ifa, e chok oururu nge me fan poun non, a pwan etinong tichiki ewe fofforun kan mokutukut non inisin. Mwa met. Amen, amen. Mwa met. Iwe, ekkewe farawa, are lungs, ra masouno ren ewe ngasangasen manau. Iwe ewe aramas a emon living souls. Ina ena fos. Ina, ina, living soul. Ika emon aramas mi manau. Ina, an ekiek, an foffor, usun i chok aramas manau. Amen, amen. Ina, ina. Kinisou, kinisou. Iwe, use mochen epwe wor, epwe wesewesen depression ika netipengauano. Ika fen semweneno ika tipengauano. Mwirimwirin ach ei asos. A pwennet. Pokiten Jises, ekis era, nge a iei muchunon mano. Epwe pwan wor mwirin. Omusano. Nge epwe fis nupwen Jises a niwinsefanito. Epwe pwan wor manau mwirin mano nupwen Jises a niwinsefanito. Ewe ranin manau sefan. Iwe, en kose era pwe esap chiwen wor mwirin. Esap ina. Nge ina met e fen eniwer aramas. Nupwen kopwe era mano a nonno ngeni chok mour. Iwe ra era pwe, iwe met wewen ena. Wewen pwe ina emuchunon mettoch meinisin. Okay, okay. Okay. Wewen sia chok momour. A chok ina no fochon ika. A chok ina iti fochon och iwe sia nonnomu chok. Pwe chok eu kinamwen mour tori ewe ranin manauta. Amen, amen. Nupwen Jises epwe niwinsefan, a wor eu wokisin ua men sani usun ei poraus. Ina sipwe kuna me non Job 14:10. A apasa, nge nupwen emon a mano, a wes manauan. Nupwen a muchuno an ngasangas, ia a nom ie. Iwe ina ena kapas eis. Ia a nom ie. Iwe me ren en Paipen, e chok nonnom non peiasan we. Ewer. Are an ngaseni ewe saingon ngasangas, iwe a chok nonnom non peiasan we. Ewer, ewer. Iwe Job 14, wokisin 12 a pwan apasa, iei usun emon aramas a mano, nge esap chuen pwata sefan. Esap chuen pwata sefan. Tori ekkewe nang repwe morono. esap nenneno ika pwok seni an mour. Mwa met. Ina met masouen Paipen. Mwa, awenewenen ei wokisin. Awenewenen ei wokisin. Iwe Maverick, inet ekkewe nang repwe morono? Epwe ne fis fansoun a tik ewe rappwa. Wewen pwe esamo morono. Wewen mi chuen chok, kich ekkei si mano, si chok nom non peias. Sisamo. Kich mi chok fetan ngeni. Ese mo tik ewe rappwa. Ese mo. Pwarata 6, 12 tori 17, a pwan kapas won ena mokutukut nesoponon fonufan. Iwe Job 14, 13, 14, a pwan sopweno. Amo kopwe apai non nenien sotup, ewe peias. Amo kopwe apai tori om ningener epwe wesino. Mwa met. Aron Job ena. Aron Job. Wewen mwirin kopwe finata eu fansoun fan itei, o chechemeniei. Are emon aramas a mano, ifa usun, epwe pwan manausefan? Non unusen ranin ai angang, upwe witiwiti tori fansoun ai we siwin epwe feito. Wewen an en siwin nupwen Kot epwe wareto, iwe kich sipwe siwin non morupen mas, epwe mwittir chok. Mwittir chok. Mwittir chok. Ina met Job era. Upwe witiwit non ewe fansoun ai we siwin epwe wareto. Iwe Job a era an we Kot epwe apano non peias tori an Kot song won ekkewe mi tipis. Re chuen manau me won unusen ei fonufan. Epwe wesino. Epwe pasino. Iwe Kot ina epwe awora eu fansoun epwe etto angei noun mi tupwen. Iwe i epwe ne chok witiwiti, i Job epwe ne chok witiwit tori ewe ekkesiwin. Amen, amen. Nupwen epwe ne pu ewe rappwa. Ewe seiwano rappwa. Katon, ei rappwa epwe pu me mwen ai upwe tongeni feita nang. Usap feita nang ika ese pu ei rappwa. Iwe ika sa nom, iwe ke si rong pu rappwa. A mano emon, iwe ke a pu rappwa iwe wen epwe keran. Epwe keran feita. Pwe ina Jises epwe feitiw, a pu ewe rappwa, ra chufengen a feita. Amen, amen, amen. Iwe, non morupen mas, epwe usun chok mwittirin morupen mas. E nom non 1 Korint 15, 52. Ina. Iwe, met, ke apasa pwe aramas nge ese wor rer manau esemuch, iei. Ika ese wor manau esemuch non ir. Ika non kich aramas. Ese wor, nge Paipen a fen kapas ren ekkewe e wor rer manau esemuch. Suki ngeni 1 Timoti, sopun 6, 15, 16. Iwe ina sipwe kuna pun manau esemuch ren aramas. Eniwini, ese wor ren aramas pwe Kot chok ena e fen wor ren ewe manau esemuch. Pwan 1 Timoti, sopun 1, wokisin 17, ina e pwan chok apasa. Iwe Kot a niffang ngenir ekkewe ra nuku o etiwa Jises Kraist non manauer, an ei manau esemuch. An Kot ei manau esemuch a niffang ngenir ekkewe ir mi etiwa. Iwe ena manau esemuch e chok witikich non pwe sipwe angei non ewe ranin soponon. Nupwen ewe saingon rappwa epwe tik non ewe ran manausefan. Amen. Iwe Alex, met epwe wor pwich me fefinach kei re ausening ngeni ach ei program. Ra efich met na ka, met na ka kapasa. Nge repwe kan era, a men och ei program ra fakkun sani. A fakkun weweoch mano nge ina mour, ina non Jises. Nge kopwe ne fiti ngeni kapasen ewe mi sona won ewe irapenges, ewe ran ewe Good Friday. Ewe e fis ewe mano non ewe nimu. Ewe mi sona ereni Jises, kose mochen chechemeni pwe ka tonong non mwum. Iwe Jises a ponueni, ennet upwe urenuk, ikenai kopwe etiei non paratis. Katon ei wokisin e mak non Luk sopun 23, wokisin 42 me 43. Iwe, na kopwe awewe ngenikich met ei a fis, met ewe chon sona a fiti Jises me non nang non ewe chok ran. Iwe, Jises a etiwa won ewe irapenges. A etiweta won ewe irapenges. Ekkewe mi sona, ir me ruemon ren nom nepekin. Emon peniefichin, emon peniemwanin. Emon ekkewe mi sona e nuku non Jises. Iwe poputa ne kapas ngaw, ewe emon ese nuku non Jises, iwe a poputa ne kapas ngaw ngeni. Iwe, ewe emon, nupwen a kuna pwe Jises epwe ne ma, a sinei pwe i ewe Noun Aramas. Iwe, a poputa ne nuku non i, non Jises. Iwe, ina wewen a apasa, Samon, chechemeniei nupwen ka tonong non mwum. Samon, ewe Samon, Samon, iwe, Samon, chechemeniei. Iwe, Jises a ponueni, ikenai chok kopwe fitiei non paratis. Luk 23:43. Mei pung. Iwe, epwe wor ekkewe ausening ngeni met ena ke era ikenai, iwe repwe era, oua met, iwe, menni sipwene fen nuku? Wewen pwe ekkewe mettoch ke era non ekkewe ran, ren wewen mano nge mour, ikenai rese chiwen manaman ra kuturuno. Pwan ina met, pwe ina met ke era, pwe Jises a ereni atewe, ikenai chok kopwe fitiei me non paratis. Wewen pwe non ewe chok ran, ra ma atewe epwe ne fiti Jises ne fetan no, ika no ngeni paratis ika. Nge ifa i paratis, Maverick? Ifa i paratis? Me paratis me non Paipen e nom nang. E nom nang. Ina met si mochen. Ach osukun are kapas meinisin epwe feito seni noun Kot we puk ewe Paipen. Iteiten fansoun. Iwe mei wor ekkewe aramas repwe erongonuk pun ese nom nang. Re era paratis eu nenien nang me fonufan, me won fonufan. Ka mwo rongorong? Ekkena iei fen pwan sinei. Wewen mi wor aramas era nge fen iei paratis. Ewor, ewor. Mawet. Iwe mi pwan wor ekkoch re era paratis ina ewe neni ekkewe aramas mi pin seni ewe Testamentin Nom. Re kan no ie tori an Jises ewe war iwe a manauata me nein me numa. Nge esap ina met ei Puk Pin a apasa. En Puk Pin a apasa non Pwarata 2 wokisin 7, are a wor seningen emon epwe rongorong minne Ngun mi Fen a ereni epwe ekkewe mwichefen. Ion mi pwara ngeni minne a ngau, upwe mutata, upwe mongo seni ewe iran manau mi nom non an Kot we tenipi. Ifa an Kot we tenipi? Ewe paradise. Ewe paradise. Iwe, ewe iran manau e nom nukanapen paradise. Katon fengen me ena Pwarata 22, wokisin 2. Met era? Era, o a putiw nukanapen anen ewe teninimw. Iwe nepekin kewe chonupupu me ruepek a wor efoch ira. Wewen, ewe chonupupu we sano me non ewe ira. Iran manau, nepekin ewe chonupupu me ruepek a wor iran manau. Ra ua fan 12 non eu ier. Fan eu non eu maram. Chon ekkewe ira ra tufichin apochokuna ekkewe mwu. Amen, amen. Iwe ina ewe iran manau a usun chok chonapen ewe chonupupu manau. A feito seni nenien moton king. Iwe ina i ne. Ina i. Iwe ekkewe, ikewe ie. Ikewe ie ewe nenien moton king, nenien moton Kot e nom ie. Ina ikewe ie ewe pukepin era paratis e no ia. Amen. Iwe. Wewen, okay, iwe, wewen pwe Jises a ereni ewe mi sona e fiti ne irapenges non Luke 23:43. Ewer. Ikenai chok kopwe fitiei me non nang, e apasa, en kopwe etiei non nang. Nge en ke era ewe pukepin e apasa nupwen ka mano, ka mour, kese no nang tori an Jises epwe wareto. Iwe ifa nein e pung, epwe mano a no fiti Jises ikenai chok, ika are epwe mano mwirin a witiwit non peias tori an Jises niwinsefanito, epwe ne amanauata aramas meinisin iwe epwe fiti Jises me no paratis. Iwe, etto sipwe pi are re no nang non ena ran. Suki ena pukepin ngeni John 20:17. Iei mwirin an Jises we a manauta. Iwe sia kuna Meri an seng ren an pwapwa a kuna ewe Chon Amanau. Ewer. Iwe nupwen Jises a pwa ngeni me nukunupen ewe peias. Ngeni ewe peias. Iwe, ita epwe ne turufi. Ita epwe ne turufi Jises. Ewer. Nge Jises a ereni, kosap attapaei. Are kosap amochuei. Pun use mo feita ren Semei. Iwe, wewen kosap attapaei, kosap turufiei, kosap amochuei, kosap amochueitiw. Pun use mo feita ren Semei. Ese mo feita nang. Ewer. Ese mo no nang. Ina. Met wewen ei non nesosoren ranin fen, ei non ewe nesosoren ranin fen ika ewe Sunday. Jises e mano won, ika Jises e mano won Good Friday. Ewe Good Friday. Won enimu. Iwe, erenikich, ereni ewe mi sona, ennet upwe ngonuk ikenai, kopwe etiei non paratis. Nge met Jises e tori paratis non ewe ranin Friday? Non ewe nimu. Paratis a fen nennengeni me non Pwarata, pwe iwe ie ikewe e nom nenien moton Kot. Ewe nenien moton king. Nge nge i, ie, Ina ewe nenien motun king an Kot. Ina ewe nenien motun ewe throne, yeah, yeah. Nenien motun king. Iwe nom non ewe paratis, ewe chonupupu, iwe ewe iran manau, e nom nepekin ewe chonupupu. Nge, pi, pwe ewe chonupupu e fen pu seni ewe throne. Ewe nenien motun king. Seni ewe city. Ua ngeni ewe garden, ewe paratis. Iwe, Jises era, en ke point out-ini nge, Jises ese no non ewe ran eni mu, ewe ran e ereni ewe mwan nge, kopwe fitiei me non paratis. Ka pwan point-ini ngenikich, an a ereni ewe fefin nge, kosap omuchieiti, pun use weta, ika upwe fen akkom weta churi semi, use weta. Wewen ese mo non nang. Ese mo. Ese mo non nang. Iwe met? Jises a era non puken Jon, kosap omuchuei pun esamo met? Esamo weta nang, e? Okay, iwe, met ewe pukepin e mwan, Paipen e mwan a apasa pwe Jises e ereni ngeni ewe mei sona non ewe enimu, pwe ennet upwe urenuk ikenai kopwe witiei non paratis. E fen mwan met ena Paipen e era ika e mwan Jises ika. Iwe mwirin a pwan ereni Meri non nesossorun ranin fen. Kosap omuchuei pwe usamo no ren Semei. Iwe, ikenai non ewe nesossorun Sunday, wewen nge, ke era pun ese mo no ren ewe Sam. Ese mo no ren ewe Kot Sam. Iwe kose mochen safeni ach ei osukosuk. Affata pwe sise mochen sipwe nikapinipin. Met mei wor safean ei, ifa we, ei osukosuk. Met ei Paipen a apasa, nge Jises a manauata, a era nge ese mo non nang, nge iwe mi ereni ewe chon sona pun ikenai kopwe fitiei me non nang. Ewer. Mei wor safean ika? Safean na ina e nom non ena coma. Ifa usun? Ika en mesen tik. Awewe ngenikich. Ren ach sipwe ngaseta ne anneani eu kukkun mak. Awewe, ennet, iwe a tik, upwe erenuk, a pwan tik. Ikenai kopwe fitiei non paradise. Iwe, nupwen re makkei ei pukepin, ewe akkaewin makkan ese wor ekkewe tik. Non ewe Hebrew manuscript. Mi chok te, no, te, ese wor period. Ese wor period. Ese wor question. Ese wor question. Ese wor comma. Tori non ekkewe ier, ina epwe 400. Me mwirin an Jises uputiw, ekkewe Middle Ages, ina fansoun ra ekieki pwe repwene isonnong. Ekkena mesan tik ika comma. Wewen ekkei comma me period me kapas eis question mark, ese nom non ewe original manuscript. Okay. Iwe ra ekieki pwe ei ekiek tik epwe aweweochuno ar anneani en pukepin. Iwe me non ekkewe kapas asan, ita usun nge Jises epwe ereni ewe chon sona pwe epwe ne fiti ika a tori nenian, an mwu. Non ewe chok ranin. Iwe nge nupwen sia chosani fengeni me ekkoch wokisin, John a affata pwe kich, Jises ese no. Ese no non paratis. Non ewe enimu. Non ewe ran, non ewe enimu. Nge met era, iwe chen era pwe en tik ika en comma e feito, ese feito seni en Ngunupin. Ese inspired. Iwe, an emon nat pacheta ran comma ikenan ie. Okay. Ua chok churuk reni. Nge epwe ifa om kopwe ne chok, ka poputa me omokutur ekkena foun tik. ika ekkena foun tot ika period. Ekkena pwinin maram me ekkena ekkoch sipwe angei ach mumuta me ren Paipen pwe en pukepin a pwisin awewei pwisin i. Paipen e pwisin pwan awewei met e apasa. Mei pung, mei pung. Paipen e pwisin awewei. Iwe nupwen sia atona John 20:17, sia kuna pwe Jises ese nom non paratis non ena ran. Non ewe nimu. Non ewe nimu. Iwe wewen pwe emon newe me fansoun Middle Age, are fansoun uputiwen ekiekin sokkopat, ika fansoun ewe Dark Ages, ese pungu fich an wanong ewe kama. Ewe kama. Ika ewe foun tik. Non nekian. Awewe, puken Foffor, sopun 19, wokisin 12, mei pwan wor eu ekiek, eu ekkei osukunen ar isonno ekkei masan tik, ekkei kama. A apasa, me non Merika era, so that from his body were brought into the sick handkerchief or aprons. Wewen seni aionan ra ekireto ekkewe mi semwen handkerchief me apron. Met ikkena ir mi semwen ika ekkana handkerchief me. Me ina met ewe e mak non, ifa, non e pukepin. Ese wor handkerchief mi semwen. Ua met, aina, ausening ngeni om na re, usun ita nge ekkana maka ekkana re semwen. Ese wor. Nge ena tik ika kama, ita epwe totiw mwirin semwen. Iwe ina, epwap weweoch. Epwe semwen, a kama, handkerchief me apron. Iwe, okay. Iwe ita ien wewen makkan ewe non Luk 23, 42, 43. Iwe nge ina epwe pung ika sia watiw ei, sia makkei sefani, sia watiw ei kama. Jises, kose mochen chechemeni ei nupwen om kopwe tonong non mwum. Iwe Jises a ponueni, ennet, kama, upwe urenuk, kama, ikenai kopwe etiei non paratis. Okay. Okay. Iwe, non ei ran nupwen ua ekkeitiwetiw me won ei irapenges, use mo nikinikin emon king iei. Use mo, ua nikinikin emon loser. Mei lose. Mei kuf iei. Mei kuf. Nge i ua fen win. Amen, amen. Iwe kopwe ne fitiei non paratis fan eu. Oh. Fan eu. Ina. Ina. Ina, kopwap fitiei me non paratis fan eu. Fan eu. Nokun wewe Jises a ereni nge, ai ei fos ngonuk ikenai. Mefiei ngang ngonuk ikenai. Nge nupwen upwe niwin sefan ito usun emon king, kopwap fitiei. Ina, ina. A pwan ngeni ewe mei sona epinukunuk, e? Ewer. Usun nge a ereni pwan tappin aramas. A ereni aramas tipis ekis meinisin nupwen sia feito ren Jises epwene ngenikich epinukunuk. Epinukunukoch. Ma met. Pwe non nang, ika non Jises, non Jises, sipwene tufichin ach sipwe no nom non paratis. Mei pung. Amen. Mei pung, Maverick. Iei met ewe mi sona e mochen. E mochen sinei. Ina popun e tingorei ewe Samon. Iwe a ereni, chechemeniei nupwen ka tonong non mwum we. Ese apasa pwe, uwei iei non om we mu ikenai. Ese era, uweiei, era chechemeniei. E chok apasa, ifa, nupwen ka tonong non om mu ikenai. Mei wor, ifa, sokkofesenin. Mei wor sokkofesenin. Ewer. Inet Jises epwe tori mwun. Me inet epwe uwei kichenong non mwun. Amen, amen. Mei wesewesen watte ena sokkofesenin. An epwe tori mwun ewe versus an epwe uwei kichenong. Epwe uwei kichenong. Met, kopwe ereniei ika kopwe affata ngenikich met wesewesen Paipen era ren ena wokisin. Paipen a apasa pwe sipwe angei ewe mwun Kot. Fansoun ewe oruen an Jises epwe niwinsefanito. Ewe ranin manauta. E apasa non Pwarata. Amen, amen. Pwarata met, ngenikich pwan me ena puk. 21 ika, rue ika fite we. Nupwen ka anchangei mettoch nge ka pwan anchangei ewe iotek pwisin Jises a aiti ngenikich. Pwan anchangei met ewe mi sona era, Samon, chechemeniei nupwen ka tonong non mwum. Ifa usun ewe poputan ewe iotek? Samach mi nonnom won nang, itom epwe pin. Mwum epwe feito. Mwum epwe feito. Amen, amen. Wewen ese amo feito ngun Kot. Ese amo feito. Pwe ina epwe feito nge sipwe wiri. Pun epwe pwato non, ifa? Asepwan. Asepwan. Iwe pwan ewe tikirapwa. Tikirapwa sipwe pwan rong. Sipwe pwan, ina, ina, wesewesen ina. Pwan, ifa, Pwarata 1:7, epwe era, masach meinisin. Masach meinisin sipwe kuna. Amen. Iwe kich mi chiwen chok iotek ren ena muu epwe feito. Ese amo feito. Ese amo. Ese amo torikich. Iwe pwan ewe mi sona won ewe irapenges a sinei met a osuku. A sinei. Ina pwata a apasa chechemeniei. Nupwen ka tonong non mwum. Ina, ina, ina. Iwe, a fat, a fat. Jises e kapas ngeni ewe aramas nge ese ereni pwe epwe feito pwe epwe ne fiti meno non nang. Non ewe chok ran. Nge a ngeni epinukunukochun pun ina we ika i emon chon tipis. Nge ewe mi sona epwe tongeni ani epinukunukun ewe manau esemuch non Jises. Ewer. Iwe, non ach ei program ka affata ngenikich nge ewe comma, ewe a make a difference. Ina. Ina. Pwe oronuk, ngang upwe oronuk mefiei ei ikenai, ika mefiei ei ua ngonuk ikenai. Nge esap ikenai kopwe fitiei meno non paratis pun upwe oronuk ikenai, comma. Kopwe fitiei meno non paratis. Ina. Ina. Pwich me fefinach. Ina pwan ena epinukunuk epwe pwan nonnom rech. Sipwe pwan sopwei ach study-ni ei itenap, esamo wes mi chok chiwen watte. Sipwe niwin, sipwe pwan kapas won ewe mwan mi pisekisek me Lasarus. Pwan ikei a chok won ach ei program. Ka chok pi pwe kete fen missini ach ena pwan ei program next week won Anon Kot me non Pukepin. Ika ka mochen sinei tichikin met ei sia poraus won, mi wor nouch kei study guide, aninisin ach sipwe tongeni pwan, ifa, share ngonuk, pwe kopwe kuna ekkewe wokisin sia fos won. Nouch ei phone number mi available won Guam, ika pwe ke mochen kopwe nouni pwan kapin nouch kei guidelines, 671 689 9990, 671 689 990. Ach ei radio station ua nom Agana Heights, nesokurun Simply Food Restaurant, ekis chok kukkutan ewe governor's office, across usun ewe Naval Hospital. Kinisou chapur pwe sia pwan tori soponon ach chiechi fengen. Ngang upwene kan tingor ngeni Brother Alex, ika kose kan mochen kopwene pwan asopwakichino non iotek. Sia iotek. Kinisou ngonuk Samach Kot, kinisou ren om emwen, kinisou ren om tipachem, kinisou ren om tumun. Iei sia pwan tori nesopun ach ei program. Tutumunukem am me chon ekkesiwin. Non itom Jises, aua tingor. Amen.